Hola, soy Gina y en el video de hoy estamos con Emi, saluda. Hola chicos. Y en el video de hoy vamos a lavar unas patitas squishies. Y esas son las patitas, esa es la chiquita. Ay no, esa es la grande. Esa es la chiquita. Esta es otra. Esta es otra. A ver, esas son las que ya les enseñé, a ver. Esta es otra que vamos a lavar. Y esta, obvio, no la vamos a lavar porque tiene un montón de brillos. Y obvio que no, señor, ¿no, Emi? No. No, la policía no. Ahora vamos a llevar las patitas al baño. El proceso para llevar las patitas. Bueno, ¿vamos, Gina? Vamos. Llegamos al destino. Sí, al baño. El destino de las patitas. El destino de las patitas. Bueno, vamos a apoyar. Acá está mojado. Ahora acá. ¿Y con acá? Le pongo esto, ¿no? Sí. Chicos, estamos viendo dónde poner el celu. Esto está seco. A ver. Acá está mojado. Ahí va, chicos, ¿eh? Si no ven, bueno. Su sincera respuesta de mí. A ver esta que la pongo ahí. A ver esta ahí y esto. Acá está. Ay, chicos. Bueno, yo voy a empezar con esta patita. Y yo voy a empezar con esta patita. ¡Empecemos! Vamos. Acá llenamos todo de agua, o sea, miren. Hay un montón de agua. Sí. Y vamos a empezar a dejar las patitas ahí. Al agua, pato. Al agua, pato. Ay, me está salpicando esa patita. ASMR. Bueno, ahora voy a dejar esto ahí. Vos ponete acá. Ahí está, chicos. Prendo la luz. Sí, que sí. Es la de arriba. Sí, la de abajo es esa. Bueno, vamos a comenzar. Primero voy a mojar todas así abajo del agua. Sí, ya estamos haciendo más que nada un tutorial para jugar si tienen alguna patita y no saben lavarla. Sí, aunque no salpiquemos tanto porque el celular se me va a mojar. Bueno, este es un tutorial. ¡Emilia! Chicas, no se mojó nada. Le echaste una gotita. Yo no hice nada. A ver, cámara. Una gotita. Vamos a ver. Bueno, Ahí, esperen. ese fue un proceso. De las patitas. Sí, ustedes nunca graban haciendo eso, por favor. Bueno, chicas, esto es como un tutorial. Primero lo que tienen que hacer es agarrar, obvio, sus patitas que estén sucias. Mira. Mira, te ven. Bueno, Porque estoy muy alta. agarran, a ver, ahí abajo. Bueno, agarran sus patitas. Vayan a su baño. O si no, donde lavan los platos, ahí. Sí. Y van a tener que agarrar como un cosito que tape donde se va el agua. Sí. Y la van a llenar de agua. Y ahí meten las patitas. Las meten. Despacito. Ujú. Y después lo que van a hacer, van a agarrar cualquier jabón líquido, no líquido. Puede ser como estos. Sí, como eso. O puede ser como estos, líquidos. Líquidos. O si no, estos. Que son muy parecidos a esos. Pero nosotros vamos a estar usando un poco de todo. Primero hay que esperar un poquito que las patitas estén bien en el Hay agua. que esperar como unos 10 minutos. Y bueno, sacamos muchos pelos, no sabemos por qué. Los vamos a dejar acá, ¿dale? Ok. En la primera sacamos 20 pelos más o menos. Porque estaban re sucias, chicos. Les juro que el antes de estas patitas eran Horripilantes.
ya les daba un poco de asco tocarlas, ¿no? Ujú. Es que mira esto. Ya se están poniendo mejor. Sí, se está poniendo Aunque esto mejor. solo es el principio. Ujú. Agüita normalita. Voy a sacar un Agüita fría. Si Fría. le ponen caliente se queman las manos. Se quedan las manos y las patitas se le pueden romper. Ujú. Gina haciéndose la linda. Yo arreglando el flequillo en todos los lugares. Ah, miren, chicos. Una pulsera. Chicos, no me digan de dónde saqué esto. ¿De dónde saqué esto? Y lo saqué de los Reyes Magos. No le pedí nada en la casa de mis abuelos y me llevó esto. Es un shampoo, acondicionador y crema para el cuerpo. 3 cosas a la vez. Pero bueno, voy a poner acá, esta es con lo que vamos a secar las patitas. Ya esta es la segunda vez que la lavamos en el día y les digo por qué ya las lavamos 2 veces. Les digo, miren, las lavamos 2 veces porque cuando la lavamos a la primera quedaron un poco sucias. Sí, muy Entonces, sucias. Vamos a lavar la segunda. Bueno, ¿comenzamos, Emi? Sí. Bueno, Emi, ¿cuál vas a comenzar vos? Con la que mostré en el video, esta. Yo voy a comenzar con esta. Esta. Bueno, no sé si la mostré, pero bueno. Bueno, y vamos a agarrar primero este jabón que creo que es bueno. O sea, obvio que es bueno, pero para lavar las patitas. Yo voy a agarrar este drosito. Después cambiamos. Sí. Combina con la patita. A ver, Algo que si lavan con este jabón se va a volver muy resbaloso. sí. Y chicos, lávenlo mucho, froten así. Frótenlo hasta que salga un poco de espuma. Y cuando salga un poco de espuma, dejan el jabón. Yo lo voy a dejar acá porque lo voy a usar. Y comienzan a hacer esto. Así, amasarlas. Como si estuvieran haciendo una pizza. Sí, pero no tan fuerte porque si no esto se le va a salir. Ujú. O sea, así, pero no tan... La mojamos un poquito de los 2 lados y vamos a hacer así. ¡Ay, jabón! Fallos técnicos. Que no les pase eso porque si les pasa la patita se les ensucia. Sí. A ver mi patita cómo está quedando. Y sí, después les van a quedar muy pegajosas. Pegajosas y aparte de eso, muy limpias. Pegajosas porque miren, o sea, miren, voy a soltar, O mejor dicho, resbalosas. o sea, miren, voy a soltar esta patita para que vean, miren. Se me queda pegado el dedo. Sí. ¡Ay, se cayó el jabón, Emilia! Se va a desnutrir todo. Bueno, gente, así me está quedando la patita. Miren. No sé si así me... Voy a seguir con esta. Bueno, yo voy a hacer con esta que está muy sucia. Ahora el amarillo. No le pongan las uñas al jabón. Porque si le pones, mira cómo queda. Yo cantando. Sí. Bueno, al mío ya le salió jabón. O sea, no se ve en cámara, pero le salió, miren. A mí se ve un poquito, pero muy poquito. A mí no, porque es blanca mi patita. La mía es Miren, transparente. ¿ven? La mía es transparente y verde. ¿Verde? Sí. Medio verde. Amarilla, verde. Verde, medio amarillo. Chicas, después de que hagan esto con una patita, la vuelven a dejar ahí mojándose
hasta que terminen con todas. Sí, porque si no se pueden romper. Chicos, esperen. Les voy a mostrar, chicos. Les voy a mostrar lo que hizo la chica de Emi. Ay, para que mis manos y por la culpa de Emi. Chicos, miren eso. No se ve. Miren. No, ¿y ahora cómo lo sacamos? Emi. ¡Ay, hay telarañas! Ay, telarañas. A ver, Emi. Hay telarañas. Anda para allá. A ver. Ay, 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 se me va a caer. Aparte es resbaloso. Quedó re sucio. Para, ¿con qué lo agarró Emi? ¡Ah! No, mejor. Para, mojémoslo con algo. Ay, ¿con qué lo...? ¿Y con esto? Sí. Paren, chicos. Para, no pongas pausa. Cuidado que se puede poner. Lo puedes apagar. A ver. La voy a agarrar con esto. No sé cómo. Ay, me culpa. No. Chicos, parece que tiene barro. Acá está el preciado jabón. Lo negro porque se ensució. Está re sucio. Vamos a ir a lavar el jabón, chicos. O sea, lavando un jabón. Y cuando volvamos, vamos a mostrarles las patitas. Bueno, acá seguimos y bueno, estoy esperando a Gina que se está lavando las manos. Chicos, no saben, el jabón sigue negro. Negro como un carbón. Sí, sigue súper negro. Bueno, ustedes mejor no lo intenten, esto solo es un tutorial nada más. El jabón no se les caiga, por favor. Por favor. Ponete ahí, Emi. Bueno, sigamos lavando a las patitas. Así nos estaría quedando las patitas. Pasó solo En la cámara parece limpia, pero un poquito sucias están. ¿Vieron cuando usan mucho jabón? Cuando se bañan, usan mucho jabón y después les queda el agua como blanca. No sé si me entienden, pero, o sea, si están en una bañera grande y usan jabón mucho, están así acostados, usan jabón y les queda blanca el agua. No sé si me... Este solo lo usamos cuando ya lo hicimos con este y no pudimos, sigue negro, usémoslo este. Okay. Usemos este. ¿Este lo lavaste? Sí. ¿Esta? Esa no. Esta la lavé yo. ¿Esta? A la chiquita no. Esta yo. Yo lavo la chiquita, chicos. Ok. No sé cómo, pero la chiquita sobrevive a todo. Sobrevive, quiero decir. Y siempre queda sucia, aunque la lave, aunque no la lave. Así que a esta después le voy a poner el supremo jabón. Y cuando terminemos de bañarla, vamos a secarla, obvio. Miren qué pegajoso. Miren. Miren. Ay, bueno, ahí se me cayó. No al piso, se me cayó a la... Un pelo. Gina sacando los pelos. ¡Ay, no! Chicos, díganme si ustedes alguna vez lavaron a sus patitas squishies. Por favor, Comenten. o digan, si no se puede comentar, o sea, a la cámara digan, sí, si no se puede comentar. Es una canción de Catseche. No sé si conozcan, pero si no conocen, por favor, vayan a ver su canal. Es muy bueno. Sí. Escuchando cosas. No somos nosotros, somos ese jabón.
Sí, es el jabón que hace ese ruido, chicas. Por favor, no crean otra cosa. Miren. Parece un slime. Se estira. Parecen slime, pero patitas. La chiquita creo que ya está. ¿Ya está la tuya? Sí, para mí ya están todas. Bueno, dejémosla un minuto en el agua. A las patitas, secamos las manos. Ven, sécate con esta. Parece que hay como un animal que está... Bueno, chicos, ya nos secamos las manitas. Miren, me golpeé ahí. Nos quedó medio arrugadas. Bueno, nos quedó medias arrugadas. Sí. Pero bueno, preparemos esto, lo voy a dejar acá y preparemos la toalla. Miren, acá hay una toalla. De pelitos. No se ve, pero bueno. Yo también tengo una rosa, pero no sé dónde está. ¿Saco el tapón? No, para que acomode esta. Y ahora quiero que vean esto. Emi va a sacar el tapón y el agua se va a ir cayendo. Emi saca el tapón. Y las patitas dejarán de flotar. En una, las patitas ya no van a tener agua. Van a estar secas. Ya casi. Después quedan bien raritas. Ya casi. Bueno, ya quedaron sin agua. Eso es lo bueno. Después tienen que agarrar una toalla. Acá yo dejé una. Las patitas. Las patitas, lo más importante. Y ponerlas en la toalla. Las ponen, miren. Miren, chicos. Acá están las patitas. Y a continuación lo que vamos a hacer es esto. Espera. Voy a abrir esto. Voy a agarrar esto. Y lo que vamos a hacer es esto. Agarran esto. Yo agarro este costado. Y Yo la llevan. primera. 1, 2 y hacen esto. Ahora vos. Después agarran uno al costado y hacen Todo. lo agarran Como un fiambre, para. Así. con Doblemos. cuidado porque se pueden caer al piso y así. Igual acá sé que no se van a caer. Porque le hicimos mucho chau. Es como un bebé, chicos, miren. Es como Sí, un bebé. ay, espera. Vengan. Miren. Es como un bebé. Llevémoslo a mi pieza, a mi cama. Así no, que se ve mal. Ah, bueno. Bueno. Y lo que vamos a hacer es poner acá las patitas. O sea, abrí esto, por favor, un minuto. A ver, ¿podés? Voy a apoyar el celular ahí. Ahí. Con Emi ya apoyamos el celular ahí. Y las patitas están acá. Aunque primero apoyemos el celular acá para que vean bien. Ahí está. Acá están las patitas. Y hay que sacarlas muy bien. Sí, hay que aplastarlas. No quisimos cortarlas sin querer. Bueno, vamos a aplastarlas. Sí. Así, salten. Salten. Hasta que se cansen. No. Hasta que se cansen. Sí. No. A ver, hacemos. Emi va a agarrar la cámara y yo. Eso tienen que hacer. Como si estuvieran saltando. Bueno, tienen que saltar. Pero con las manos, porque si no se rompen. Ujú. Bueno, listo. Ya me cansé. Y vamos a abrir. A ver cómo quedaron las patas. Falta una. No. No me sigas. No. Me desmayo. Mi corazón está pum, pum, pum. Encontramos la... Bueno, chicos, vamos a mostrarles cómo quedó. Primero la bebé. ¿Qué fue la que se perdió?
Quedó bien. Después la mamá. De la bebé. O sea, miren. Esta quedó bien. Antes estaba re sucia, chicos. En cámara no sé por qué se ve sucia, pero está re limpia. Después esta es una de las más limpias, creo. Sí. O sea, acá se ve sucio, pero no está sucio. Después vamos con una blanca que se ve re limpia, re limpia. Bueno, y después vamos con una rosa, que es mi color favorito. Comenten cuál es su color favorito o digan en la cámara. Sí, a ver. De vuelta. Para secarlos bien. Sí. Y para que no se quede tan pegajoso, si ustedes quieren que se quede pegajoso, No lo hagan. Pero nosotros queremos que quede muy, pero muy chicos, o sea, a ver, miren, miren. Así hay que hacer, como un trampolín. Sí. Si tienen un trampolín, amásenla, aplástenla. Listo. No. Bueno, así se van a romper la espalda. A ver. ¿Cómo quedaron? Bien. Fallo técnico. Así, ay, se me cayó. Esta es la bebé que hay que cuidarla. Esta es una. Esta. Ay, se me pegó. Esta es una de mis favoritas porque miren. A mí me gusta más la otra. Sí, esa es mi favorita. La otra la presentamos, pero no la lavamos. Esta es mi segunda favorita. ¿Y tu segunda favorita cuál es? Esta. Ay. Mi tercera favorita es esta. ¡Ay, sí! Se trabó. Bueno, mi tercera favorita es esta. Después la tercera para mí es esta. La cuarta, esta. Muy obvio, muy obvio. Bueno, chicos, así es como quedaron las patitas. Lo pueden hacer en su casa, en una casa, en cualquier casa, porque es súper fácil de hacer, solo que no malgasten el jabón. No. Porque pueden pasar precaución. ¡Pobrecita! Al menos cayó en mi alfombra. Sí. A ver. Esto. Ponle talco. ¿Talco? Sí. Dale, ahí le pongo. Le vamos a poner talco. No hace falta el talco, pero es para que queden más suavecitas, más lindas. ¿Me entienden? Ahí Gina está buscando el talco. Y yo me quedo a cargo de la cámara. Chicos, no encuentro el talco. A ver si está acá. Bueno, para que no se aburran les voy a mostrar. A ver si me sale. Voy a buscar el talco. No me sale hacer nada, ¿verdad? Porque están muy pegadas. Ay, no me sale. Ah. Bueno, patitas de colores. Bueno, y también les voy a mostrar esta, que es hermosa. Después, algo que no tendría que estar en el video es un resorte. Miren. Es un resorte hermoso. Que es de la Ginesca, de Ginita. Startuni. Después esta cosa. Nada, pero vení conmigo y chicos, ya encontré el talco. Primero vamos a comenzar con la bebé. Sí, que está acá. Agarra vos la mano. No le vamos a poner mucho porque no pasa muy bueno. Ah, dame. Hay que amasarla. Amasala, así, así. Mientras vamos con otra vez. Ay, A ver, chicos. no. No lo hagan. Nosotros que somos medias traviesas. Me parece que hasta hay que lavarla por tercera vez. A ver. Queda como un pan rallado.
Bueno, se los vamos a mostrar. Esta me parece que hay que volverla a lavar. Sí. No lo hagan, No lo hagan. Después si quieren hago otro video pero jugando a otra cosa. ¿Querés? Sí. Sí. Parte 2, tienen que dejar muchos likes. Muchos. Exploten el like. Vamos a apoyar la cámara acá. Sí. A ver, antes chicos, quiero guardar las patitas, pero como en una bolsa, así no... Una bolsa estética. Muy estética. Sí. A ver, Ay, se me quedó. si tengo estética. ¿Puedo buscarla de Meimero y Kurumi? Aunque no me van a entrar, a ver. Vos quedate con los chicos que voy a buscar una bolsa. Chicos o chicas, bueno. Los que están viendo, este parece... No se ve muy bien, pero... Ay, quedó muy asqueroso. No, parece pantallado. Por favor, no lo hagan. No lo hagan. Bueno, acá esta patita es mi preferida. Ahí vino Giga con una bolsa. Es una bolsa común y corriente. Yo jugando con el resorte. Acá quedaron las patitas. Voy a cerrar. Sí. Siempre se cierra porque si no se ensucian y se oxidan. Mentira, no se oxidan. Bueno, así la cerré yo. Y la voy a dejar en mi bolsa de squishies, que es esta. Todo esto está con squishies. Pero yo digo que después lo voy a poner en una caja todo esto. Bueno chicos, hasta aquí llegamos, así que bueno, chao. Ñam.